Tapuji Tuhan ta na parasok kita marpung sa darion di ingananon. Laho marhubas dito nani punguanon bono dihami akan bersehat om kerinduan yang sangat luar biasa. Alani dihamung sa laut na pagakhiton uloponon tangyak bonon nami maham asa anggiyat mangulahamu di tonga-tonga ni pumata mabalas rohani sa luhutna o parang upon o punta na moretano raja pertanudua na gabi pir todi muna asa pir mapauki bahul-bahul ang pacalongan pir matodi muna sa luhutna luma anggo akapamanoan ruang dipertikian na ulit kupasahat tani ma Tuhamu sa luhutna amanami inanami tohonan perhobasi jalo hamuma di bagasan pirnitordi asa tuhatta patengan basa pasahatoni tuhamu di sahapon mai tuhamu sa luhutna gabe pangula na burju na boy manugunugi hita sa luhutna pamparanyo putka narong di jawatabe alani jalo hamuma marhite-hite lasni roha nasihat tuhata kupasahat tami ma amang berdamang majo godang simonang-monang asa monang kami saluhutna paparan yung punami na moretaro raja pertaro berbawa di namangula di paparan yung pon asa gabi masangap buat ni tuhata matlas ni roha kami saluhutna doot sa manya kapinoparnami tujulan nyari daron na hurang manangaha jaladamang masa angka umut-umut doot akan nama jogoy di bongkaran buwanon gabelas ni roh menuju pambedama Tuamata nomor 2 di Batara asa saluhutna mahamu pengurus nami naung hubagat kita di jalohamu ulauron garimapun lasniroha do asangapon di tuhatta alani dohon nami ma saha-saha disuruh batu kotian di tigaras sahat upasahatan ulaun di tongo-tongani paparan nyoputta namoraetano raja partano paduaon di Jabodetabek sahat mahamu saluhutna tu parhorasa saur jala sahat tu panggabian
Anggamang ma kodak si tio-tio laos padunggamang ma tu hasahat. Saat-saat disuruh saat matubontean tiga ras pasar kalima somon kenang-kenangan tandalas piroha bergani rohanami Tuhan pengurus lama dua-dua nami saat matuang tepanggewean saat masih sudah para sadar di permusik nami domani namumami di pasar ton ulos tanda bergani rohanami itu dua-dua nami pengurus lama baik mama. Buah-buah ini akan terjual. Jalan mau tutu dihabuskan hutan mengulaur adat. Di tonga-tonga ni parsaorata dohot di tonga-tonga ni negarawan. Laho pada sipon ulaon ni dalihan na dolwi. Alani dihamu saluhut na manami na nami. Bos Leohanami dihamu saluhut na. Laho